flying with Etihad Airways, international airline in UAE. It's been our pleasure taking care of you today. ท่านผู้โดยสารคะยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครประเทศไทยเวลาท้องถิ่นในขณะนี้ 17:53 นาทีในนามของสายการบินเอติฮัดแอร์เวย์สายการบินแห่งชาติประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ให้บริการจากเมืองหลวงกรุงอาบูดาบีขอขอบพระคุณที่ท่านใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ Hi. Anything to drink for you? Welcome you on this flight going to Abu Dhabi. We hope you have settled and made yourself comfortable. For the member of Etihad guests, welcome and come back. And don't not change any of aircraft obligation equipment, switch off electronics or set up in flight mode. You can turn them back on when the fasten seatbelt sign has been switched off.